Muy buenas, hoy os traigo el typing test de mi teclado personal. Se trata de un QXP60, también conocido como Quantric Extra Premium, y como su nombre indica, diseñado por Quantric, procedente de una Group Buy de Geekhack, que tuvo lugar hace ya un tiempo. Hay muy pocas unidades en todo el mundo, la mía es en formato completo. Hay unidades que son Winkeyless y unidades que son HHKB. La mía, como veis, no tiene ningún tipo de blocker, en color rojo, numerada. En concreto esta es la número 36, Quantric Extra Premium, como podéis ver aquí a la derecha. Este teclado viene montado con la plate de latón original de la Group Buy. La placa base es una HS60V2 HHKB. Los switches son Cherry Vintage Blacks, engrasados por mí, con tops de Outemu Sky V2 No LED, que reducen el wobble de los switches, con lo cual prácticamente no se mueven de su sitio. Las teclas son unas GMK Red Samurai y hay una Artisan en el escape que es una Keylab Corbus Black Widow. El cable es de Axe Cables, matching con GMK Red Samurai. Y a continuación os dejo con un typing test del teclado. Disfrutad.